Cette vidéo nous permet de faire correctement les exercices de génétique, spécialité biotechnologie. Concernant le chapitre modèle de transmission des caractères. Mais tout d'abord, commençons par des rappels. La première loi du Mendel. La première loi du Mendel nous dit que si nous croisons deux individus homozygotes, on a le premier individu, cette fleur blanche, deuxième individu, cette fleur violette. Ouch معناها homozygote, ça veut dire porte deux allèles petit v sont identiques et deux allèles pour la fleur violette grand V identiques. Donc ce sont homozygotes, les deux homozygotes. Le premier blanche sont homozygotes récessifs. Par contre, violettes sont homozygotes dominants, grand V. Le phénotype ici, blanche, fleur blanche, homozygote, ça veut dire petit v, et fleur violette, dominante, homozygote, grand V. Donc, هذا هو le croisement. Voilà, très bien. La première loi de Mendel nous dit que si nous croisons les individus homozygotes, donc, nous allons voir dans une première génération F1, avec la première génération, après le croisement F1. Très bien. Donc, F1, F1 toujours homogène. Donc, F1 est toujours homogène. Pourquoi homogène? C'est-à-dire la première génération F1 a le même phénotype, 100% phénotype violet. Qui va خرج violet? Donc, madame قلنا les deux parents sont واحد فيهم يكون homozygote, les deux يكونوا homozygote, واحد فيهم dominant l'autre récessif. Donc, درنا les parents لهنا تاع la fleur violette dominante, grand V avec petit v اللي هي récessif fleur blanche. هذو les parents. Donc, لهنا automatiquement F1 راح يخرج لنا 100% violet phénotype. Le génotype تاعهم كما راكم تشوفوا لهنا après le croisement des parents. Donc خرجونا F1 le génotype تاعهم كامل. Donc عندنا V grand V petit v. Très bien. ولي gamètes لهنا عندنا grand V et petit v. وهذه هي la première loi du Mendel. Donc avec cette première loi de Mendel, nous avons aussi la réciproque de la première loi du Mendel. La réciproque de la يعني لهنا العكسية. واش يعطيونا لهنا النتيجة من التصالب وحنا نشوفوا نديفينيو واش كاين شكون هما كيف كانوا لي بارون. Alors la réciproque de la première loi de Mendel qui nous dit si nous croisons deux phénotypes différents que la génération F1 est homogène. Très bien, on a homogène, pourquoi? Parce que 100% violet. Donc nous avons en F1 100% le même phénotype qui maintenant l'exemple là 100% violet et uniquement le même phénotype qui est violet. Voilà, alors nous pouvons dire que les parents sont homozygotes. Donc, qui me يخرجون في F1 كامل عندهم le même phénotype, directement نعرفوا بلي les parents sont homozygotes. معناها هذو violet في زوج عندهم porte les allèles grand V والبلانش هذه fleur blanche ثاني كيف homozygote وتكون هي récessive وporte des allèles petit v. Là, on dit dominante ou récessive. Parce que la première génération, la couleur qui est dominante. Madame Kharjitena le violet, donc l'allèle هذا V, couleur violette, donc qui est dominante. Ou Kharjitena la première génération, كامل كيما راهي تكون blanche, donc l'allèle dominant هو blanc. Très bien. هذه هي. Alors, nous pouvons dire que les parents sont homozygotes. Voilà, la première génération. Phénotype, donc, on a 100% violette. Après le croisement, on a le tableau de croisement. Les génotypes, là, KML, V, grand V et petit v. Ou les gamètes, là, on a
grand V et petit v aussi. Donc نحتاجوا هذه la première loi de Mendel وين نحتاجوها نابليكيوها في le premier exercice concernant le chapitre modèle de transmission des caractères. Voilà, le premier exercice. Qu'est-ce que nous avons? Nous avons une paire d'allèles gouverne la couleur de pelage chez les cobayes. عندنا la couleur du pelage. Chez les cobayes, هذاك هو le caractère اللي يهمنا. Voilà, un allèle dominant, grand B, produit le pelage noir. Voilà, grand B, noir. Très bien, هذاك هو dominant. وعندنا le petit B, pelage blanc. هذا هو récessif. Donc grand B dominant يعطينا noir, petit B يعطينا couleur blanche وهذيك هي récessif. Lors d'un croisement entre un cobaye noir de lignée pure, donc واش درنا croisement entre un cobaye de lignée pure. Lignée pure معناها directement يكون homozygote pure موش hétérozygote موش مهجن. donc عندنا pure معناتها les allèles portent les allèles لهنا في زوج يكونوا de type grand B. ها lignée pure B. Très bien. هذه automatiquement كي تشوفوها pure معناتها elle porte le même allèle. يكونوا في زوج identiques يكونوا homozygote. Très bien. Donc, lors d'un croisement entre un cobaye noir de lignée pure et un cobaye blanc. Voilà, un cobaye blanc. Donne le croisement avec un cobaye blanc. Le cobaye blanc, لازم madame la couleur blanche هذه هي récessive. Donc, بتخرجنا récessive لازم تكون homozygote. معناها في الكوباي هذا واش عنده لازم يكون عنده les deux allèles. في زوج يكونوا B petit B بيخرج لنا ريسيسيف. يكون نديرو petit B و grand B بي هذيك الكبيره هذيك هي دومينونت. دونك لنا في الفينوتيب راح يخرج لنا كولور نوار مي حنا قلنا ريسيسيف بلانش. دونك petit B blanc. Très bien. Un cobaye noir de lignée pure et un cobaye blanc. Maintenant, quelle fraction? La question est la suivante. Quelle fraction d'individus à pelage noir les pelages noirs يكونوا hétérozygotes معناتها مختلفين s'attend à voir dans la deuxième génération F2. Voilà. Donc كي نديرو حنا la première des choses قبل ما نروحو F2 la génération F2 نبداو بالكروازمون دي بارون قبل باه نخرجو لا بروميير جينيراسيون اللي هي F1. دونك عندنا كوباي نوار بير عندنا لي غاميت B grand B petit B avec croisé avec cobaye blanc B يخرج لنا بلون وهو كولور ريسيسيف دونك لازم تكون petit B. alors نديرو le tableau de croisement. donc لهنا B avec grand B petit B grand B petit B. voilà, grand B petit B grand B petit B. très bien. donc لهنا le phénotype واش راح نشوفوا بعد لو كروازمون هذا في الاف 1 لا بروميير جينيراسيون لو phénotype 100% noir. le phénotype ici 100% noir. maintenant نجيو نشوفوا لو génotype. le génotype لهنا ديريكتومون لو génotype كيف راح نلقاوه راح يكون هكذا grand B. ها هذو هما لي génotype عندنا كيف grand B petit B. لي غامات لهنا B et B. راكم تشوفوا كي كروازينا هذو في زوج ديريكتومون في لا بروميير جينيراسيون شفنا اون سول كولور وهي تعبر على لا كولور تاع لو دومينون عندنا واللي هي نوار. دونك 100% نوار. دونك لهنا رانا ابليكينا لا بروميير لوا دو مندل. تري بيان. دونك F1 عندنا 100% نوار. maintenant باه نروحو ل F2 لازم نديرو لو الكروازمون تاع لي بارون F1 ولي بارون تاع F1 كامل كيما راكم تشوفوا هنا في 4 كي درنا لو كروازمون كامل هذا هو لو جينوتيب تاعهم. دونك لي غامات عندنا بي غران بي اي بتي بي هذوك هما اللي راح نستعملهم. فوالا دونك نوار نستعملهم كيما راهم نوار مادام غران بي بتي بي واش راح يخرج لنا هذا اليل دومينون هذا ريسيسيف راح يخرج لنا l'allèle dominant, le caractère du couleur de l'allèle dominant, اللي هي noir. donc B. Très bien. نديرو le croisement تاع F1 هذو هما
تاع F1 لو كروازمون نديرو لو طابلو دو كروازمون. فوالا دونك بي بي تاع لي بارون هذو بي بي تاع هذا سيبوزون هذا مال وهذو فيميل. تري بيان. دونك نبداو. هذا هو لو طابلو دو كروازمون ولي غامات اللي هنا عندنا بي غران بي اي بتي بي. دونك غران بي بتي بي بي افيك بي. فوالا grand B petit b, grand B petit b et grand B pardon في اللافين هنا عندنا petit b petit b. Très bien. Maintenant le rapport génétique en F2. Le rapport génétique en F2 كما راكم تشوفوا شحال عندنا وحده بيبي. دونك عندنا وحده بي بي. تري بيان. بليس عندنا زوج. عندنا هذه وهذه غران بي بتي بي. دو غران بي بتي بي. تري بيان. وعندنا اللي بقات لنا الاخرى وحده بتي بي بتي بي. Très bien, هذا هو le rapport génétique en F génotypique en F2. Maintenant, si l'on considère seulement les individus de la F2, maintenant appelage noir. Appelage noir, يعني لهنا كي نجيو نشوفوا شكون اللي عندهم pelage noir. وينهم؟ كاين هذه pelage noir وكاين هذه noir. كاين هذه نوار. هذه تخرج لنا بلون. هذه ما ندخلوهاش في الحساب. حنا نحوسو غير اللي عندهم لي بلاج نوار في الفينوتيب تاعهم. فينوتيب لهنا واش عندنا 3 من 4 نوار و1 على 4 بلون. هذه وين؟ هذه في لا دوزيام جينيراسيون في الفينوتيب. حنا واش نحتاجو؟ سي لون كونسيدير سولمون لي انديفيدو دو لا F2. دونك ابلاج نوار. ابلاج نوار عندنا هذا. شنو هما كل فراكسيون يعني واش نحتاجوها؟ يعني واش راح نلقاو اون اف 2. واش راح نلقاو تو سامبلومون ابلاج نوار عندنا هادو في 3 وحده زوج 3. دونك نكتبوهم. عندنا وحده بي بي وعندنا زوج بي بي. سيتادير لهنا من 3 هادو صافي دير 2 sur 3 دي كوباي نوار. هنا 2 sur 3 دي كوباي باردون ماشي 2 sur 3 نعاودو قبل. معناها 3 sur 4 يكونوا عندنا دي كوباي نوار. هذا مكان. تري بيان. مانتونون نروحو ملي كوباي نوار هذو نشوفو وينهم اللي يكونوا نوار ويكونوا ثاني hétérozygote. Noir hétérozygote. واش معناتها نوار hétérozygote؟ ما يحملوش لي ميم زالال. معناها يكونوا بي بي. نشوفوا لنا شحال عندنا هذه 2 بي بي. تري بيان. دونك لنا لا فراكسيون اتوندو دون لا دوزيام جينيراسيون نجاوبوا على السؤال اللي لقيناه هي 2 sur 3. عندنا 2 sur 3 2 sur 3 باسكو لا عندنا غير 3 برك. هاني شفناهم هاهم. هذه وحده زوج. هذو هما عندنا غير 3 اللي يحملوا لا كولور نوار. وحنا من 3 هذوك اللي يحملوا لا كولور نوار هما قالوا لنا اللي يحملوا لا كولور نوار ويكونوا هيتيروزيغوت. دونك ما بيناتهم عندنا 3 هيتيروزيغوت. هما شكون؟ هما هذو هما هيتيروزيغوت. تري بيان. دونك لا فراكسيون اتوندو اي 2 sur 3. فوالا وهكذا انا كملنا ليكزارسيس تاعنا. دونك لا فراكسيون اتوندو بيان سور في الاف 2 في لا دوزيام جينيراسيون. فوالا وهكذا كملنا الدوزيام اكزارسيس. نروحو لو تروازيام اكزارسيس. في لو تروازيام اكزارسيس تو دابور لازم نعرفو شنو هو تيست كروس.
Le test cross est nécessaire pour distinguer entre un génotype dominant qui donne la même phénotype que le génotype hétérozygote. Voilà. Le parent de test cross est toujours homozygote récessif pour tous les gènes considérés. واش معناها لهنا يعني بطريقة مبسطة تيست كروس هو نجيبو باغ اكزومبل ان انديفيدو سيبوزون ان شيان ونحبو نعرفو اسكو هذاك لو شيان اسكو فري راس ولا موش فري راس. تري بيان. كيفاش نعرفو؟ نجيبو كيما نقولو فيميل واحدة اخرى ونكروازيوهم تري بيان. اذا خرجونا لهنا في لا بروميير جينيراسيون كيما نقولوا تخرج لنا كامل كيما راهم شيان دو راس، معناها هذاك لو شيان اللي درنا له لو تيست فريمون راس. ولو كان يخرج لنا تيست باللي في لا بروميير جينيراسيون تاع لو كروازمون انتر لو شيان فري راس و لو شيان موش راس يكونوا مواتي 50-50 معناها رابور 1-1، معناتها هذاك لو شيان اللي حابين نتيستيوه ماهوش فري راس، راهو هاجين من قبل مخلط. طري بيان. هذا هي واش معناتها التيست كروس. و توجور اللي نتيستيو به يكون ماهوش لو فري راس، ماهوش هذاك هو الانديفيدو لو فري راس، حنا شغل نعتبره يكون ريسيسيف. تري بيان بارابور لو كاركتير دومينون اللي هو فري راس. نجيو نشوفو في ليكزارسيس تاعنا. في ليكزارسيس تاعنا واش عندنا بي بلس، عندنا اون جين. رانا في ليكزارسيس نيميرو 3. فوالا l'exercice numéro 3 toujours في chapitre modèle de transmission des caractères. في l'exercice هذا واش عندنا؟ nous avons un gène dominant B+ est responsable de la couleur du corps de type sauvage de la drosophile تاع الذبابة. هاي B+ يعطينا sauvage وهي تكون dominant. son allèle récessif petit b، هذه B هذه واش ما عندهاش le plus B seulement conduit à une couleur noire تكون هي récessif. Maintenant, le test cross d'une femelle de type sauvage a donné le résultat suivant. Il y a 52 noirs, phénotype noir, et 58 sauvages dans la première génération. Non, dans la première génération. Attendez directement le résultat. 52 noirs ou 58 sauvages. هذا ما نعرفوش لي زاليل تاعو. Très bien. Est-ce que donc c'est pour ça حابين نديرو له le test cross. Très bien. Maintenant, si les femelles de type sauvage F1 sont croisées avec leurs frères noirs de F1, quel rapport génotypique et phénotypique sera attendu en F2? Et écrivez les résultats en utilisant les symboles génétiquement appropriés. Voilà. قبل ما نحلو هذو لي دو كيسيون نبداو بلا بروميير كيسيون. لا بروميير كيسيون واش هي؟ واش تقول؟ Si les femelles de type sauvage F1 sont croisées avec leurs frères noirs de F1, quels rapports génotypiques et phénotypiques seront attendus en F2? Très bien. قبل حنا ما نوصلوا باه نعرفوا نجبدوا تيب دي فيميل هذه سوفاج كيفاه لي زاليل تاعها لازم نديروا لها تيست كروس باه نجبدوا لو F2. Très bien. نبداو حنا بلو تيست كروس تاعنا. في لو تيست كروس هذا هزينا قلنا فيميل سوفاج على حسب لو فينوتيب تاعها سوفاج ودرنا تيست كروس قلنا توجور يكون ريسيسيف نوار. فوالا الريزلطا هذه واش عطاتنا 52 نوار 58 سوفاج شغل مواتي. تري بيان. حنا لازم نكشفوا هذا وشني هو باه نصادفوا باه نلقاو هذا هذا لو بورسونتاج ولا لو رابور. دونك حنا نعوضوا هذا التيري هذا باه نعوضوا سوا بي بلس كيما هذا سوا بالبي نورمال ماهيش بلس باه نلقاو ونشوفوا نكومباري واش نلقاو النتيجه. نبداو بالبي بلس نديرو كيفو هذا نعوضوه بالبي بلس. نديرو لو طابلو دو كروازون باه نخرجوا جينيراسيون ونكومباريو اسكو نلقاو لو فينوتيب ميم ولا نو. دونك بي بلس مع بي بلس B plus avec B هنا B plus B هنا كيف B plus B plus B. دونك لهنا لو فينوتيب في البروميير جينيراسيون 100% واش راح يخرج لنا سوفاج. دونك لهنا نورمالمون شحال نلقاو راح نلقاو
110 كامل هنا 110 يكونوا سوفاج. كي نكومباريهم هنا نو مواتي مواتي. دونك لهنا ما تنطبقش عليه كي نديرو لا لهنا هذا تيري رومبلاسيو بالبي بلس سولون لي ريزولطا هذا. كاينه اون اوتر سيناريو دوزيام سيناريو هذا لو مو هذا واش تكون فيه بي برك ماهيش بي بلس. تري بيان ونشوفو اسكو يطيح كومباريو اسكو سي باغي ولا لا. فوالا دونك لهنا نديرو سيلمون لو بي. تري بيان ونجيو نديرو لو كروازمون. لو كروازمون B plus B, B plus B, maintenant B, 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 B. Voilà, donc là, approximativement, راح يخرج لنا 50% يكونوا sauvage. وشكون هما sauvage؟ هما هاد. و 50% راح يخرج لنا noir. وشكون هما نوار؟ هما هادو وهادو. تري بيان دونك هذه هي اللي تصلح. دونك لهنا باه نعوضوه بي. دونك هذه هي لا فيميل سوفاج تاعنا. دونك اون رياليتي عندها لي دو زاليل هادو هما بي بلس بي. تري بيان دونك لهنا لو رابور لهنا اون اف 1 عندنا 52 بي بي 58 بي بلس بي با يعطيونا sauvage. Donc là, à peu près, moitié, 50%, 50%, approximativement. Donc, c'est ce très bien. Donc, femelle là, de type sauvage F1. De type sauvage F1. Oui, la femelle de type sauvage F1. Donc, type sauvage F1, on a F1, je connais on a B plus B. Très bien. On dit au croisement. Ben, on a le F2. B plus, la femelle sauvage, il y a B plus B avec le noir. Même croisement. Où je connais dire au croisement avec leur frère mâle noir. Voilà, où je خرج لنا نعوضو هذه بالB. Donc B plus B, B plus B, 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 B. Donc كنا نلاحظو دونك لنا راح تخرج لنا كيف 50% à peu près يخرجوا لنا نوار وينهم هما هذا. و 50% سوفاج لا مواتي الاخرى 50% سوفاج. فوالا دونك لهنا كيف راح نشوفو نلاحظو باللي ريزولتا سي باراي بلا بريمير جينيراسيون عندهم ميم ريزولتا اوبتوني. Très bien. Donc là, on a F2, sauvage. عندنا كيف هي عندنا 1/2 من المجموع كومبلي عندنا 2/4. دونك 1/2 B plus B هذه sauvage ونوار كيف 1/2 هما 2/4 من المجموع 1/2 B B. Très bien. Donc maintenant, le rapport F2 attendu, est identique à celui observé dans la première génération. Kif 50%, 50%. 1/2 BB, 1/2 B plus B. Kif la première génération, la même chose. أنا شفناها même rapport. كي نجيو نشوفو هادو نديرو لي رابور تاعهم عندنا 2/4 B plus B كيف. دونك عندنا 1/2 B plus B وهي sauvage وعندنا ثاني 1/2 بي بي وهي نوار. هذا هو لو رابور كي نجيو نشوفو نكومباريو دونك سو سون ايدونتيك. لو رابور لنا F2 attendu est donc identique à celui observé à la première génération. Donc identique que F1. À savoir le rapport واحد هكذا sauvage. Très bien. 2 points 0 1 noir.
Très bien. J'espère que nous فهمتوا la première partie du modèle de transmission du caractère. واش معناها la première partie فيها